No! Lo so, io vengo lo stesso. Bene. Dai, fa una! Fa una! Vai via! Vai via! E allora... No, no, no! No! Dai! Eh sì! No, no, no! Adesso la prossima fase di attacco aereo. Eh! Va via, perfetto. Vi avvestimi sempre di pronta. No! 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 Non è tempo di giù! Non sono ancora lì! Non più! Catta! Iiii! Ha una! Fa una! No! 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 No, no, no! Sola, sola, sola! Stug! No! Oh! Ah! Ah! Dai! Fa una! Ma... Iiii! Cagnaccio! Ma tocca! Iietà! Ma faffa! Ma faffa! Ma faffa! Ma faffa! Ma faffa! Iiii! Ma... Iiii! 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 No, no, no! Tu mi fai adalda adesso! Tu mi fai adalda adesso! Come wait! Ma dai! Allora... No, porco muta! No! No! Ma è porca madonna! E si... E si incomincia! E si incomincia! E te lo dirò io! E si incomincia! Why are you turning your... Ah no, who's this off? And up! Ma è porca madonna! Ora ora ora! Ma scacciata! Ora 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 eh! Ora ora eh! Ora ora eh! Ma porca madonna! Adesso! O attempt... No! No! No, non... Però c'è nemmeno sa che... Eh no! Eh no! Eh no! Eh! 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 Quante bombe! Eh! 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 Oh! Oh! Va bene Sì è vabbè Madonna Dio Dio bestiale No Eh grazie No Levati dalle palle Levare dalle palle Dalle Dio No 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 Denuncio per terrorismo contro l'apitale dell'Italia No Allora No No Fatto Allora Fatto No Non c'è in me lo sai eh Bestia di satana Bestia che bestia che Fauna Tu sei lui a bestia E E vabbè paperino Paperino De paperon Dio can Allora Dio Porca madonna Fammi sentire veloce dio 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 Grazie a tutti.